Sikwenza nini? Lo msebenzi wenziwa ukusukela kwibanga lokuqala kwikota yesibini ukuya kwibanga lesibini. Wenziwa ngoLwezibini nangoLwezithathu xa kufundwa ngezandi. Ngoba kubalulekile ukufundisa abafundi ngokucacileyo nangokucwangcisiweyo izandi ezingqalileyo zolwimi lwabo. Kubalulekile ukuba abafundi baqonde ukuba amaqabane ezandi ahlanganishwa ukuze kwakhiwe igama. Yazisa isandi esitsha kwakunye namagama. Kulapho ke sithi ndiyenza. Siza kufunda isandi esitsha Siyambiza sonke? Kubani onosipha igama elinesandi Songezwa? Unina. Unina. Ayanda? Unana. Unana. Usebenzile Ayanda? Thando? Inesi. Inesi. Usebenzile Thando? Sibonga konke? Unono. Unono. Usebenzile sibonga konke? Igama lam endiza nalo nguNani. Nani. Siyalibiza sonke? Nani. Masiziqhelise ukubiza izandi zamagama amatsha. Siyenza. Biza umfundi owahlukileyo abize izandi zawo onke amagama. Umfundi kufuneka akhombe kwigrafimi nganye ekwigama ngelixa abiza isandi. Umfundi kufuneka ahlanganise izandi xa efunda igama. Umfundi kufuneka atsale umnwe wakhe ezantsi konobumba ngelixa ebahlanganisa. Ayanda zokusifundela igama. Nali. Usebenzile Ayanda? Thando zokusifundela. Nina. Usebenzile Thando? Siyabonga. Sisebenzile. Shine.